Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia ya. Salam daripada Borneo. Hari ini kita ada satu perkongsian Avanza model lama. Ini Avanza tahun macam 98 kan ya, apa nih lama. So kita nampak itu Avanza di sana. Kameramen boleh nampak dari jauh kah? Jangan nampak kereta plan number orang lain. Oke. So sebelum apa-apa perbuat apa-apa pekerjaan yang baik, kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Pekerjaan yang kita mulakan itu diberkati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kamera jauh sikit, besar betul muka saya rasa itu kali. Jadi sekarang ini kita ada satu perkongsian masalah kereta Avanza Auto 1.3. Masalah dia masuk jacking, masuk jacking. Jacking ini maksudnya apa? Sentap ataupun sinta ataupun terkejut. Begitulah. Dia termenung dulu baru dia sentap. Jadi benda ini banyak kita bahas di konten-konten sebelum ini, di mana kereta ini kalau kita nampak kereta Avanza kah, kereta Myvi kah, all model lah, yang penting dia punya lipstick tu di depan punya. Dia jarang masalah body buff. Tapi apapun kita akan ke kereta itu dulu. Kita akan tengok apa masalah ini kereta. Kita tengok ini kereta dari sana. Coba kameramen ke sini, ini keretanya. Kereta ini macam biasalah Avanza ni dia pusing belakang. Ya, ini dia punya kereta. Kita sudah buka. Jadi kita sudah buka dan kereta ini macam saya rasa tahun berapa nih kereta? Ini kereta lama lah. Ini kereta tahan banting juga lah. Ya, kereta tahan banting. Oke, kereta ini kita sudah buka dan gearbox pun kita sudah barai. Kenapa dia sentap? Reverse saja lah, maju dia oke. So, kenapa dia sentap? Jawabannya ada di sini. Jawabannya tuh ada di sini. Oke, sekarang ini kereta gearbox ini kita sudah cuci. Dan kalau kita pikir logik, kenapa dia boleh sentap? Banyak sebab. Dengan andaian bahwa minyak cukup, filter tidak sumbat. Sebab kalau filter sumbat, memang dia jacking juga kadang tak jalan tuh kalau sumbat betul-betul. Kalau jalan pun dia boleh shifting tuh tidak berapa bagus. Jadi kalau kita nampak kereta ini memang masalah dalaman. So kita scan tiada polkot. Kalau kita scan dia keluar juga pun torque macam apa, torque not apa, macam ratio dia tidak berapa bagus lah. Tapi ini tidak ada. Jadi bila tidak ada, kita pun suggest dengan customer, kata ini bukan masalah sensor sudah, bukan masalah input sensor, bukan masalah output sensor. Sebab kita tahu bahwa sekiranya output ataupun input sensor bermasalah, dia akan keluar OD blinking. Ini dia tidak OD blinking. Tidak OD blinking. Cuma masalahnya dia bila reverse tu kadang macam free lah. Tidak apa nama istilahnya ni orang, tidak smooth lah dia reverse, dia macam tersentap, macam terkejut. Kadang-kadang kalau dia terlampau sejuk pun, kadang-kadang RPM terlampau rendah, kena rest lagi baru dia boleh masuk dengan baik. Itu pun tersentap. Jadi kalau kita melihat di sini, ini orang macam pernah juga lah diganti filternya kalau kita tengok. Sebab ini kereta memang pernah diservis nih. Coba kita tengok, kita mula daripada body buff. Untuk kereta Avanza lama, Myvi lama, Alza lama, pokoknya yang lama-lama, lipsticknya di depan, di belakang, itu oke, tahan banting dia punya body buff. Tapi mungkin dia masalah mechanical lain, mungkin clutch reverse, mungkin juga piston reverse. So kita tengok sini, tengok filternya baru dia ganti orangnya ini, nampak masih berkilat. Mungkin dia tempat lain dia sudah ganti lah, tapi dia sudah usaha, masih juga dia tidak boleh nih, masih juga apa istilahnya orang bilang tidak selesai juga masalah. Ini slow night dia, kalau kita nampak status sebenar kereta ini, kita tengok tangan saya lah. Memang kereta ini lambat servis. Nih. Lambat servis, nampak? Filter dia boleh ganti lah, minyak dia boleh tukar lah. Ini
Nampak? Kita tengok minyak dia pun hitam. Tapi ini body bulb kita akan cuci saja, tiada isu juga. Ini kita tengok dia punya body bulb. Tapi walaupun dia hitam-hitam begini, jarang kereta Avanza Myvi lama ini bermasalah body bulb. Jarang. Bukan tidak ada, jarang. Bila beli kadang-kadang. Oke, kita tengok memang dia sudah pernah buat tempat lain sebab itu filternya bagus dan minyaknya tidak berapa hitam. Tapi bila kita bongkar body bulb baru kita boleh tahu nih. Jadi sekarang ini body bulb tidak ada isu untuk kereta ini. Kita tengok dia cuma kotor lah, ini kita akan cuci. Oke, yang seterusnya kita akan tengok dia punya oil pump. Memang kotor juga. Tapi kita akan cuci. Jarang juga nih masalah oil pump untuk kereta Avanza. Cuma dia punya masalah kadang-kadang ini kotor saja. Ini kita akan cuci lah. Kita akan cuci, kasih bersih. Kita akan ganti ini o-ring fiber. Ini kita ganti. Mau cari yang betul-betul cantik. Kita akan ganti yang baru. Cuma tidak ada juga makan dia punya conrod. Dia punya rod di dalam ini dia ada nih. Orang bilang bearing pun boleh jadi juga lah. Tapi kita tengok dulu. Coba kameramen dulu. Ada sedikit lah, tapi tidak berapa ya. Bolehlah dia punya oil pump tuh, nampak? Kalau ada yang kita jumpa ini sudah terbuka nih. Dia yang kuningan nih. Ini sudah calar. Ini kita boleh tukar lah. Tapi ini aku tengok tidak juga isu besar. Cuma kita cuma cuci saja, kasih bersih seal nih. Oil seal kita ganti. Ini dia punya oil pump oke. Setakat ini body bulb kita belum bongkar habis. Cuma kita akan cuci jarang aja nih. Tapi kalau terjadi juga apa boleh buat. Jadi setelah kita bongkar, kita tengok kelasnya yang lain, masih ada harapan, ada yang tidak ada harapan. Macam ini kalau kita nampak, ini dia punya, kita tengok kelasnya, untuk reverse tengok hancur sudah, nampak nih hancur. Nah, tiada terkikis sudah, hampir dia makan badan dia, ada dia makan sedikit, dia steel, dia punya kelas steel, ini namanya kelas steel atas, ini reverse dia 2 keping saja. Sebab itu kenapa kita tidak menggalakkan, tidak menggalakkan ketika pagi RPM naik 1000 lebih kau terus masuk reverse mengejut. Sebab yang kelas dia ini 2 biji sih, 2 keping sih kelas dia, nampak nih. Nampak itu pun tinggal besi. Nah, terkikis sudah. Nah, tinggal besi tinggal besi. Kau tengok yang baru nih. Kita tengok yang baru. Nah, ini yang baru. Nah, tebal. Nampak beza tak? Nampak? Beza. Warnanya pun boleh nampak dia punya kikisan tuh, nampak. Tengok dari tepi sini, nampak. Dia ini namanya kelas reverse Nah, nampak nih. Ini mau habis sudah. Nah, tinggal ketitisan terakhir, nampak. Kita tengok beza dia ya. 2 biji nampak. Ini mau ada besi sudah, ini berkurap sudah nih. Nah, boleh dibuka sudah. Nah, terbuka. Dia kena tidak boleh ini, dia dimakan oleh usia sudah ini. Ini memang kereta sudah lebih 10 tahun, dekat 20 tahun. Tuh besi-besi nih. Inilah yang kelarak besi ini bergesel dengan besi di sini. Kalau lama-lama dibiar dia akan jadi seperti ini. Coba kita tengok di kereta sana yang Avanza, yang reverse langsung tidak jalan. Coba kameramen sini. Nampak? Ini satu kereta reverse dia tidak jalan. Kita nampak dia. Ini kereta Avanza juga kita tengok. Kita tengok dia punya nih besi. Banyak tuh yang dia punya besi-besi tidak makan sudah. Ini direct drum pun makan. Ini direct drum makan kalau kita nampak makan. Itu direct drum pun tidak makan tadi ya. Kita tengok dulu yang lain. Ada tak yang dia makan betul-betul? Siapa? Ini. Kameramen ke posisi itu. Ini kelas tinggal besi nih. Ini bukan kelas steel lah, ini kelas pet dia. Dia sepatutnya begini warnanya. Nah, tengok ini habis. Ini Avanza yang kita pernah buat dulu dia habis, langsung tidak jalan. Yang tadi itu sentap. Sentap terus kejauh, saya ambil dulu yang baru dengan yang lama. Kita tengok. Nampak nih. Teruk yang ini, teruk lagi yang Avanza yang ini. Yang Avanza hari itu langsung reverse tak boleh. Nampak macam mana mau reverse ini, nampak nih. Ini besi dia makan. Efek daripada kelas ini habis, dia makan tuh steel besi ini. Nah, ini dia punya steel. Besi dia makan. Jadi macam mana? Sebab itu kita jangan paksa bila reverse tak boleh masuk, jangan dipaksa lagi. Terus bawa pergi bengkel untuk kita cek. Takut lagi dia makan ini steel lagi mahal lagi kosnya. Seperti ini kita ganti kelas saja. Ini steel pun dia makan. Ini hitam legam sudah nih. Nah, ini dia makan. Ini clutch, tinggal besi. Ini sepatutnya macam nih, tapi dia tinggal besi. Yang ini case-nya reverse langsung tiada, kosong. Yang ini case-nya sentap. 2 sebab disentap, satu kelas mau habis, yang kedua dia punya piston seal, koyak, piston reverse tuh koyak. Oke, ini kita simpan dulu. So kita tengok dia punya piston lain, tiada juga masalah. Ini piston reverse, dia duduk di dalam dekat direct drum nih direct drum.
Oke nih. Oke. So kita tengok dulu bagian piston-piston yang lain. Bagian forward semua kita tengok kelas dia. Tiada juga, kita tengok ada juga kelasnya. Tapi walaupun ada ya, kita tetap ganti semua. Sebab dia datang satu set baru. Oke. Kita tengok yang ini. Kelas masih ada. Yang itulah dia bilang ke depan nih tiada. 1, 2, 3, 4 nih tiada isu. Tapi tiada isu pun kita ganti juga. Tiada juga makan. Oke. Ini kita tengok. Kita tengok nih. Tiada juga makan. Cuma dia hitam legam. Ada yang makan kita gantilah. Ini dia punya kelas pun masih ada. Tapi adakah kita tidak ganti? Kalau kita masih post bolehlah. Ini masih tebal. Tapi yang forward punya semuanya oke. Ini yang gear 4-nya nih, kita tengok dia punya clutch. Comel-comel kecil. Tapi dia banyak lah, walaupun dia kecil nampak masih ada. Cuma ada kikis-kikis sedikit lah. Ini kita ganti juga. Masih tebal. Ini dia punya clutch. Ini dia punya clutch masih tebal. Steelnya pun dah makan. Jadi maksudnya forward ni tiada, walaupun kereta ni dekat 20 tahun boleh tahan juga. Rapu-rapu sudah pun. Tapi memang mau-mau dia bukan sebab pemanduan, kadang-kadang faktor usia ya. Kalau kita tengok ni faktor usia, kadang-kadang dia jadi hitam ni, nampak hitam-hitam ni daripada kelas tu. Kadang-kadang menjadi masalah. So kita tengok dia punya piston. Piston dia tiada juga, kita tengok ini kita akan ganti. Dalam ni ada getah, dia, kita ganti juga o-ring dia. So kita tengok ini yang jadi isu sekarang. Ini reverse. Ini namanya piston seal reverse. Nampak? Ini yang menyebabkan dia sentap. Nampak koyak ni? Inilah koyak ni. Jadi bila dia koyak, dia akan menjadi masalah pada reverse ni, koyak ni. Disebabkan oleh faktor usia. Nampak dia koyak sudah ni? Kita tengok yang baru Kita tengok yang baru yang ini. Ini yang baru. Kita tengok yang baru ini. Nih. Ini yang baru. Yang baru tak ada koyak Nampak? Ini yang baru sebelah kanan saya baru. Dia piston dia tidak boleh koyak di luar. Dia tidak boleh koyak di dalam. Ini bukan lagi koyak, ini koyak rabak sudah ini bila begini dia pressure leak. Bila pressure leak, pasal dia reverse. Dia reverse, baru dia akan bunyi sentap. Gitu. Oke, jadi ini sama juga. Kita tengok dia tidak ada luka. Yang ini tiada luka. Di luar pun tiada luka. Ini tengok luka. Oke, tengok ini luka nih. Jadi ini piston reverse-nya, itulah menyebabkan dia sentap. Tapi dia masih boleh reverse, tapi dia sentap. Sentap ni mengejut lah. Sebab dia koyak ni. Getah ni tidak boleh koyak. Dia tidak boleh pressure leak. Yang ini macam inilah yang baru. InsyaAllah kita akan pasang. Inilah punca sebenar kenapa dia sentap. Sebab piston seal reverse koyak. Dan juga kelasnya mau habis. Oke. Kelas reverse. Oke, kita tengok planetary gear set. Ini planetary gear set kita tengok. Ini one way bearing. Dia boleh jalan satu arah saja. Sini tengok. Tiada juga dia cipik-cipik ini. Koyak pecah ke apakah, tiada. Dia okey juga. Tengok dalam tiada juga gigi yang rosak. Cuma one way bearing pun okey juga. Tiada juga yang one way bearing dia tahan nih. Supaya boleh reverse. Ini fungsinya. Jadi okey juga. Yang ini kita tengok sun gear. Dia punya mangkuk-mangkuk ayun ni semua ni. Kita tengok ada luka ke tidak. Bearing-bearing tengok. Tiada juga luka. Semua pun okey. Okey. Kita tengok macam okey semualah. Jadi kita mangkuk ni kita pakai balik. Mangkuk sialah. Kalau mangkuk ni rosak kau paksa nanti dia rosak lah. Ini kita tengok direct drum. Kita tengok direct drum ini, tengok direct drum. Tiada juga luka. Ini direct drum ada calar-calar ke tidak? Kita tengok direct drum. Ada calar sikit saja. Ini masih boleh pakai sebab kuku. Kita tengok kalau dia makan, kita gantilah. Kalau dia nak makan tidak payah gantilah. Ini ada makan sikit tapi masih boleh pakai. Direct drum ni sangat penting. Kita tengok direct drum ni. Sebab dia bergeser dengan oil pump. Oil pump tu ini. Sini. Gitu. Nampak? Oil pump sini. Jadi direct drum ni sangat penting di sini. Kalau dia makan kena ganti. Tapi kalau nak makan, jangan gantilah. Kita jimat koskan. Alright. Ini kena gantilah. Oke, kita akan letak sini. So, itu saja kita penggambaran hari ini. Itu masalah apa nama? Piston seal reverse dan juga clutch reverse. Yang lain semua oke, bearing-bearing oke. Kita tengok mangkuk-mangkuk yang sudah dibersihkan, kameramen ke sini.
Nah, ini sudah dicuci. Ini pun tiada bearing. Oke juga. Nih kita tengok. Sebab dia ini Mybi sama dengan Avanza, biasanya dia ada output sub beginilah. Sambungan daripada sini. Nampak kameramen? Dia cuma ada sambungan sini. Kalau Mybi final gear dia terus pergi differential. Yang ini dia pergi belakang. Saya ada Avanza pusing belakang. Dia ada sambungan ni lah. Ini packing punya pun tiada luka. So setakat ni alhamdulillah. Itu saja perkongsian untuk part 1. Mudah-mudahan kereta ini dapat disettle dengan segera insyaallah dan tidak ada masalah. So, masalah dia yang kita jumpa hanya 2, yaitu piston seal koyak, piston seal reverse koyak, dan juga kelas reverse rosak habis. Oke. Jadi itu saja. Itu selingan bunyi-bunyi itu biar saya, itu namanya workshop. Jadi 2 saja yang kita jumpa masalahnya, itu kelas habis dan juga piston seal koyak. So kita ganti 1 set dan tok komputer pun kita hantar engineering untuk kita ganti. Jadi itu saja penggambaran hari ini insyaallah. Sekiranya konten-konten seperti ini bagus, jangan lupa subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin Anda juga menghadapi masalah gearbox. Bila kita masuk reverse termenung. Bila kita masuk reverse kena merokok 2 batang dulu baru jalan tuh reverse-nya. Mungkin jadi ini antara ciri-ciri gearbox masalah. Yaitu mungkin masalah dari segi mechanical. Oke, jadi itu saja. Berapa menit sudah? 16 menit. Jadi itu saja. Apa yang paling penting solusinya di sini adalah 1. Kalau pagi-pagi memandu tuh di RPM masih naik 1200, jangan terus masuk R. Kena R. R ini dia hanya 2 kelas saja tadi seperti saya cakap. Kelas reverse ini dia ada 2 kelas saja, nampak? Yang lain-lain sampai 6, nah, nampak 2 saja. Jadi kalau sudah 2 kelasnya begini, kau pergi gasak lagi reverse dengan RPM tinggi, boleh menyebabkan reverse akan menghadapi masalah. Kenapa engineering cipta 2 saja? Aku kena tanya lah yang cipta ini gearbox, kenapa 2 saja? So mungkin reverse tidak ada juga orang guna banyak kali kan? Coba itu orang kasih banyak kelas yang forward saja. Tapi yang reverse 2 biji saja kelasnya nih, nampak? Nah 2 biji saja. Sudahlah 2 biji. Anu lagi, nah hancur lagi, nah. Tengok jari-jari saya. Nah kita kasih begini kuku. Macam mana dia mau grip nih? Nah hancur. Jadi maka itu pesanan saya sebagai pengguna kereta auto nih, ketika pagi itu jangan tunggu dulu RPM tuh 1000 baru kau pergi R. Jangan masih R tuh RPM 2000 kah kau pergi race baru kau sentap pergi R. Jadilah case seperti ini, yaitu kelas pandai habis ataupun kelas piston pandai koyak. Sebab minyak belum sebati kau pergi gasak sudah dia. Oke, jadi itu saja sekadar perkongsian dan pesanan. Mohon maaf sekiranya ada kekurangan. Saya bukan pandai, saya pun baru belajar. Jadi apa yang baik itu kita kongsi, kita share dengan kawan-kawan kita lain supaya info-info yang bermanfaat seperti ini kita share, orang lain pun dapat manfaatnya insyaallah. Oke? Jadi sekiranya video ini bagus, mohon subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin Anda juga pengguna kereta auto yang menghadapi masalah lebih kurang sama. Oke, itu saja, sekian. Assalamualaikum. Thank you.